Nyob zoo rau hnub tshiab uas yav tsaus ntuj ntawm no 4 teev, Suav teb ntawm no peb teb chaws Nyab Laj ntshai tej zaum yog 3 teev. Tib co yom, tsis txhob txog nyob zoo ntawm Yexus Khetos lub npe nawb. Nyob zoo rau hnub tshiab os, hnub no kuv yuav los hais ib qho lus pov thawj hais txog Tswv Yexus Khetos yog tus paab kuv thiab Tswv Yexus Khetos yog tej tus uas teb kuv tej lug thov. Es lub sij hawm ntawm no kuv los ua lug tim khawv qhia hais tias kuv ua Tswv Yexus Khetos tsaug uas kuv tus me nyuam no yog Tswv Yexus Khetos foom koob hmoov rau kuv kom kuv tau ib tug me ntxhais na yom. Thaum kuv tau tus me ntxhais no no ces kuv tsis paub hais tias kuv muaj me nyuam, tiam sis twb tau li tias peb lub hlis los plaub lub hlis lawm, ces kuv li paub hais tias muaj me nyuam na yom. Ces kuv tsev neeg los lawv ntshai ib tsam lawv tau ib tug me tub, ces lawv tsis xav yuav me nyuam no yom. Ces ib qho los yog dab ntxwg tawm tsam thiab, ces ua Tswv Yexus Khetos tsaug hnub no kuv los hais cov lug pov thawj tias kuv tau moog thov leej txiv ib tug tub uas yog kuv tus tij laug Ntaj Khaub Zeeg Tsua, nws tau thov Tswv Yexus Khetos paab rau kuv, thiab nws tau Tswv Yexus Khetos tau teb wb tej lug thov. Thaum kuv moog thov leej txiv tus tub hais tias, tij, koj thov leej txiv paab kom kuv xav tau ib tug me ntxhais, koj thov kom nws pub ib tug me ntxhais rau kuv no ces tij tau paab kuv thov Tswv Yexus paab rau kuv tiag tiag, ces kuv cia ntseeg hais tias kuv yuav tau ib tug me ntxhais na yom. Ces tij tau qhia tias thiab Tswv Yexus Khetos tau teb wb tej lug thov tiag li, ua Tswv Yexus tsaug. Yog peb thov lawm peb yuav ntseeg tiag tiag peb thiaj tau txais na. Yog peb tub kom tus no thov lawm los peb tsis ntseeg nws thov es peb tsis tau, peb xwb moog kom tus ub tus no thov ces peb yuav tsis tau txais yom. Tiam sis yog peb kom leej twg thov ces peb cia tus ntawd thov xwb ces peb thiaj tau txais hais tias Tswv Yexus Khetos nws yog tus pub txhua yam rau peb na yom. Ua Tswv Yexus tsaug, Tswv Yexus tau teb kuv tej lug thov, nws pub ib tug me ntxhais rau kuv raws li kuv txoj kev ntshaw thiab raws li kuv txoj kev uas kuv thov thiab kuv taij thov nws tus tub sawv cev hauv Tswv Yexus Khetos lub npe thov pub ib tug me ntxhais kuv, ces Tswv Yexus Khetos pub tus me ntxhais no rau kuv. Ua Tswv Yexus Khetos tsaug. Ua leej txiv tsaug koob meej rau Tswv Yexus Khetos tib leeg tau. Tswv Yexus Khetos nws yog tus zoo tiag tiag. Leej txiv txoj lus nyob rau hauv Lukas tshooj 11 nqe 5 ntawd mus hais tias muaj ob tug phooj ywg uas ua phooj ywg zoo heev, tiam sis ib tag hmo tus phooj ywg ntawd muaj ib tug phooj ywg tuaj ua qhua rau hauv nws tsev, es nws tsis muaj mov rau tus phooj ywg noj lawm, nws mus txais nws tus phooj ywg uas pw hauv tsev, tiam sis nws tus phooj ywg ntawd tsaug zog thiab nws tus phooj ywg ntawd cov me nyuam lawv twb laag qhov rooj, lawv twb pw tag lawm. Nws mus txais peb lub ncuav rau coj lug rau nws tus phooj ywg noj, tiam sis nws tus phooj ywg ntawd tsis kam sawv qhib qhov rooj, los nws thov tag li tag li, nws thov nws tsis paub txaj muag no na yom, nws thov nws tsis paub txaj muag li, tus phooj ywg ntawd thiaj li sawv mus muab txhua yam uas nws tus phooj ywg thov nws ntawd xav tau ntawd rau nws no na yom. Ces yog peb thov tiag tiag hauv peb Leej Txiv Tswv Yexus Khetos tiag tiag ces Tswv Yexus Khetos nws yuav pub rau peb. Nqe 8 ntawd mus hais tias txhua tug uas thov thiaj yuav tau, txhua tug uas nrhiav thiaj yuav ntsib, txhua tug uas khob luas thiaj yuav qhib qhov rooj rau yug no, rau nej no na yom. Tsis yog peb khob thiab peb nrhiav tiag tiag ces Tswv Yexus Khetos yog tug uas paab peb thiab yuav qhib qhov rooj rau peb, txhua yam peb yuav tau txais. Leej Txiv txoj lus tau qhia hais tias, nqe 10 ntawd mus hais tias, yog peb tej me nyuam uas peb yog neeg txhum xwb los peb tej me nyuam thov ntseg, peb twb thov ntseg peb yuav muab nab rau los, lossis peb tej me nyuam thov nqaij peb yuav muab tsaub txis rau na yom. Peb yog neeg txhum xwb tiam sis peb tseem paub muab yam uas zoo tshaj rau peb tej me nyuam thiab. Tsis peb Leej Txiv tus uas nyob saum ntuj ceeb tsheej, saum ntuj ceeb tsheej nws puab yuav muab yam uas zoo tshaj thiab yog muab Vaj Ntsujplig tus dawb huv rau peb no na yom. Leej Txiv txoj kev hlub zoo tiag tiag li, yog peb ntseeg thiab peb Thov tiag tiag peb yuav tau txais cov phooj ywg txhua tus uas tsis muaj me nyuam. Yog hais tias nej kuam tus no thov Vajtswv pab rau nej kom nej muaj me nyuam, tiam sis mej tub tsis ntseeg tus ntawd tej lus thov, nej kuam tus no thov tag, nej rov qab mus kom tus tod thov, ces mej xav hais tias tej zaum uas tus xib fwb no nws muaj Vajtswv ces peb yuav kom tus xib fwb no thov Vajtswv pab, ces peb yuav tau txais. Tiam sis peb kom tus no thov tag, peb rov qab mus tom no, peb rov qab kom tus tom no thov na yom. Vajtswv tsis yog tuab ob peb tug tswv na, nws yog tuab tug tswv xwb, Tswv Yexus Khetos nws yog tuab tug tswv xwb. Peb txhob muab cov uas hais tias yog xib fwb thawj coj es Tswv Yexus Khetos thiaj nyob rau hauv xib fwb thawj coj na yom. Txawm yog tus uas qis qig meej mom qis qig los Tswv Yexus Khetos nws yog tus uas nyob rau tus uas Tswv Yexus tsis yog xaiv tus neeg uas nplua nuj lossis tus neeg muaj meej mom na yom. Tswv Yexus los nws yog los rau hauv tus neeg uas txom nyem thiab tus neeg pluag xwb no na yom. Ces ib qho los Tswv Yexus txoj lus tau qhia tias nws yuav teb tus neeg ncaj ncees thiab tus neeg hwm Tswv Yexus Khetos tej lus thov xwb no. Yog tias peb tub thov tus no kom tus xib fwb no thov Tswv Yexus los peb tseem rov qab mus tom tus no kom tus no thov thiab. Es peb mus ob peb tus, peb mus thov ob peb tug xib fwb thov Vajtswv pab peb kom peb tau me nyuam. Es peb ua li no ces Tswv Yexus Khetos nws tsis teb peb tej lus thov. Peb kuas leej twg thov ces tus ko thov xwb, tus ko thov tuab zaug ko los koj yuav tau nqis tes lus rau koj tus kheej tiag tiag, koj yuav tau lus txhus tsaug tiag tiag thov Tswv Yexus mus txog thaum koj tau txais koj thiaj tau txais na. Kuv tsis paub tiam sis kuv ua leej txiv tsaug uas leej txiv tus tub txib nws tau qhia rau kuv hais tias, me muam, koj yuav tau txhus tsaug los thov leej txiv thiab es leej txiv thiaj li yuav pub koj thov mus txog thaum uas koj tau txais na, es thaum koj yug koj tus me nyuam kiag os no ces kuv cia tau nqis tes ua li kuv tus tij laug qhia thiab. Ces kuv ua leej txiv tsaug leej txiv txoj lus, hab ua leej txiv tsaug uas leej txiv pub rau leej txiv tus tub txib no, nws yog ib tug uas qhia rau kuv kev ntseeg loj hlob ib qho los tshuab yam. Nws qhia rau kuv ces kuv nqis tes.